Eh, lah ujan pulo ari. Di ma? Ngape ni? Yang kayak cangok di dian. Kan ndak kerupuk makan. Makan karupuak jariang, guys. Karupuak jariang ala Padang. Panggia-panggia. Habis kok. Ado lai. Hujan-hujan makan karupuak jariang. Hujan-hujan paneh, kan, nak. Hujan waktu dek, sia makan dian. Sia makan. Kacang sangat jagian. Ndak dikubah. Oh. Tabau ni dia nyeboh.